Ceist 4. Deireann sé, faigh fad an stua AB i ngach ceann de na teascóga seo thíos. So, fad an stua, tá mé tar éis an foirmle arís a scríobh. So, it's an códán den ciorcal atá tú ag caint faoi fá an gnáth foirmle don imlíne. Ok? So, an códán don ciorcal atá agat fá an gnáth imlíne de gnáth ciorcal iomlán. So, anseo tá 45 céim againn ins an teascóg seo. Sin an códán as 360. Iolraigh é sin fá 2, fá pi, fá an R, which is 7 cm. Déan cinnte i gcónaí go bhfuil tú ag caint mar gheall ar an ga agus níl tú ag déileáil leis an trastomhas amháin, ok? Bí cúramach leis sin, it's an-éasca an botún sin a dhéanamh. So, cuir é sin isteach san áireamhán. 45 ar barr, 360 fá 2 fá pi fá 7 agus gheobhaidh tú 7 thar 4 pi. Má deireann siad fág i dtéarmaí pi é, fág mar sin. But dúirt siad ceartchaidí ionadathúlach amháin, so ba mhaith linn é seo. 5.49778714 agus sin ceartchaidí ionadathúlach amháin. Féach ar sin, tá an rud seo ina figiúr 5 nó níos mó, so téann sé seo suas 5.5 ceintiméadar. Táimid ag caint mar gheall ar fad, so nílimid ag caint mar gheall ar aon rud cearnaithe. So it's an fad an stua AB. Má raibh siad ag iarraidh fad an teascóg bheadh orainn a rá móide 7, móide 7, but níl siad. Tá siad ag rá fad an stua amháin. So sin an méid.